My name is Misheck Mbokota. I'm a gynecologist from South Africa in Pretoria. I needed formal training in a structured manner that deals with aesthetic gynecology. And because I'm in South Africa and bulk of our training is European based, I found it easier to go with ESAC. I think the techniques for doing vaginal tightening with perineal repair, we've been doing it differently in the past, and the techniques that I've learned here will make it very easier for me because we do have a lot of those cases back home. Basically already started putting up offices, setting up procedure rooms. A ku na nchumu lowu tsakisaka ku fana loko hi fika laha ka xivandla lexi ivi hi xikarhana xintsongo se hi va hi ri na vanhu lava va nga yimela ku twa ku ri madyambu ya siku ra namuntlha hi va hi khome yini. A ku na nchumu wo tsakisa ku fana na wolowo. Ha swi tiva ku ri swi tele leswi mi swi nga va ka mi swi endla, swi kona leswi mi nga swi endlaka siku na siku. Loko hina hi ta laniwani a swi vuli ku ri ku hava xin'wana nchumu xa ku swi endla, kambe mi va mi karhi mi nyika nkarhi mi va na hina, ivi hi ndlela yaleyo hi kota ku dyondza, hi dyondzisana, mi vutisa na swivutiso. Tanihi ntolovelo ka madyambu ya siku ra namuntlha, hlangana n'wina nakambe eka The Health Talk, DJ Brian na Dr. M Mbokota eka madyambu lawa hi ta ka n'wina vhele eka xivandla lexi xa Facebook ya DJ Brian Rikhotso. Ri perile nakambe. Mina ni Nyimatsi Ngcetshe ni Makula Nkondzo hi ndlela leyiwani, vanghana kondza ku borolena nkaye hi ndlela leyiwani. Hi mi nyika awara hinkwayo se kutani hi va hi languta nkarhi wa hina lowu hi va ka hi sungule hi wona hi ndlela leyo. Kambe mativa doctor, hi karhi hi mi perisa hi ndlela leyo, ni fanele ni tivutisa ku ri what really happened loko mi ta na nda yi vula yini kungu leriwani ra ku va mi ku mi lava ku endla sweswi mi swi endlaka. Loko ni karhi ni languta ni yingisele xinavetiso lexiyani, xi twala xi ri mhaka leyi kumbexani a ni tshembi ku mi lo pfuka nampundzu mi ku ri ya namuntlha ni lava ku ya sungula tliliniki yo nge. Ni tshemba a ku ri a certain kind of a plan, and then maybe I'm just thinking ku they just wanted to be helping eka xivandla swa ku va va ku pfuniwa va xisati hi ndlela yaleyo. Kambe a ku endlekeni doc ku za mi hleketa that kind of a plan. I can call it a business plan, but it's ka mina it's bigger than that. Ri perile. Yeah. Ri perile Brian na vayingiseri na lava nga langutisa. Xilo xin'wana na xin'wana lexi hanyaku xi kula. So loko xo ka xi nga kuli, then there's something wrong hi xona. Yeah. Anything, whether i ximilani or i munhu, so you need to grow one way or the other. So loko u sungula ku tirha ntirho lowu ni wu tirhaka, u suka u ri na vanhu lava nga ma-patient ya wena from le u sungulaka ku tirha. Now, in our profession, Barry, you grow with your patients. Yeah. Because their needs change as they grow. But also, kuna swilo swo tala u nga vona ku according to our so-called culture na traditions, swi tekiwa swi yila. It's a taboo ku a swi vulavuriwi. But unfortunately, ku ka ku nga vulavuriwi, swi nga vulavuriwi, there's a lot of people lava va lovaka hikuva a swi vulavuriwi. That's number one. Number two, i ku va ri vanhu va mehe va lova hi ku kala vutivi. And knowledge loko u yi kuma, one of the things ya koho i ku u fanele u yi distributor. When loko Xikwembu xi ku nyika something, xi ku nyika whether i nyiko or a gift or a talent, it's not for you. Ya wehe ku yi nyikiwe wehe ku u yi tirhisela van'wana, because na wehe u benefita ka van'wana lava nga na a different gift. So that's the reason why as the practice went, as we study and whatever, you then choose a niche and focus ka swo fana na leswi. Kumbexana hi ringeta ku tlhela futhi connecta futhi na n'wina doc. Ni twa ku ri na mpfumawulo wun'wani njhe, ni tshemba mpfumawulo ni wu twaka swi nga endla vhele na vayingiseri va karhi va wu twa. Ni kombela mi tlhela hi hlangana futhi hi ndlela yeleyo, va ta vuya dokodela vhele hi ndlela yeleyo hi twa ku na kumbexana hi nga swi lunghisa mhaka ya mpfumawulo. A va le hofisini ya vona ni tolovela namuntlha, kambe ni tshemba ku swi tshamiseka hi ndlela yeleyo. Load shedding ya karhata, yi karhata ka swivandla swo hambanahambana. Ni va vutisa xivutiso xa ndhavuko hi mhaka ku va munhu a hlekete mhaka ku va ku endleke yini loko karhi ni yingisela ni nga xi vula xinavetiso lexiyani loko xi sungula nongonoko, va karhi va hlamusela ku ri the idea ya ku va va sungula practice leya vona ya ku pfuna hi tindlela to hambanahambana a ku ri yini. So ni hleketa ku ri mara swi vula ku ri swi nga endla musi va karhi va ri na xivono xo karhi kumbexana lexi hina hi nga xi voneki hi ndlela yaleyo. Hi yo mhaka kumbexana munhu a hetelele a va vutisini dokodela ku ri na kahlekahle hikwalaho ka yini kwasa ku ri va hetelela va sungule mhaka ya muxaka lowuyani. Ni tshemba se hi ta kumana kahle, doc. Ya hlupha load shedding yo. Ya hlupha, that's why I'm le kaya namuntlha. Se ni mi twa kahle ngopfu, doc, se ni mi twa kahle ngopfu. A ndzi karhi ni va byela varhandzi ni vaseketeri ku ri no namuntlha mi le ka hofisi ya n'wina ya ntolovelo, kambe hi ringeta hi matimba swinene ngopfu kosa ku ri hi mi tisela mhaka ya ku va hi karhi hi dyondzisana hi swa rihanyo, doc. Kambe vhiki ri nga hundza ni twe nga ku xota swin'wanyana, va tiva loko hi ka hi khumbe mhaka liyani ya ku va n'wana wa xisati kumbe any woman ku va a ti twisisa miri wa yena. A swi twala onge hi fike makumu kumbe ka ha ri na swin'wana leswi amaka swi khumba hi nga se mahlweni? Well, a wu fiki makumu hi timhaka leti, hi ku one of the things that is referred to as a culture or religion i ku vana va vanhwanyana loko va fika ka malembe yo karhi, just like va vafana loko va yisiwa angomeni, va vanhwanyana na vo va yisiwa those initiation ceremonies. The challenge hi swoho i ku ku na leswi ku nga milawu, ku na leswi ku nga mikhuva. And in a lot of countries in our continent, ku na leswi endliwaka ka vanhu va xisati ka those initiation ceremonies. Leswi United Nations na World Health Organization va nga swi label as genital mutilation. And one of the things leswi a swi endliwa in the past, and I ni tshemba ku a swa ha endliwi, i ku vana lava a va tsemiwa leswi va nge i clitoris. Now clitoris i xirho ka munhu wa xisati, which is an equivalent of the penis ka munhu wa xinuna. It's got a lot of nerve fibers. A ni ri ku u va na ti-feelings kumbe u kota ku twa whether i ku hisa or ku va i ku vava, what we call sensation. Ku va na ti-nerve fibers kumbe hi nge leswi hi nge i misiha ya switwi. Now, up to as far as in the late 1970s, a ku hleketiwa ku ka clitoris ku na a concentration ya about 6 to 7,000 nerve endings. And that's why it's a very sensitive structure, and it's a structure lexi kumaka ku vanhu vo tala va xisati 80% of their orgasm comes from the stimulation of that organ. As recently as last week, they discovered an additional 2,000 nerve fibers in the clitoris. So it's a very complex organ. Xi tikomba xi ri xitsongo, but very complex, but understudied because for some reason anything that has to do with female sexuality was not well studied. Hi ku in the past a ku believe-wa ku munhu wa xisati her sexuality is there just for the male, not for her. Now, loko in this initiation ceremonies that clitoris yi tsemiwa, now handle ka ku va va affecta vutomi bya munhu waloye hi ku a ta bleed-a to an extent of almost dying, what was happening is that that woman was now being denied the pleasure ya ku when they engage in intercourse, because the bulk of their orgasm, 80% of it, comes from that clitoris. So that's why you was are labeled actually as saying, Kuri, that part is very vital ka mhaka ta sexuality ya wa xisati. Yes. Because as I said, And, yeah. they can get The bulk of their orgasm comes from there. And when you deny them the ability to have an orgasm, it means you are denying them the ultimate goal of sexual intercourse. Oh. Because that's why u kuma ku there's a lot of women lava u kumaku ku they just have sexual intercourse because they are married or because they feel they have to, not because they derive any enjoyment out of it. Simply because in the past it was only meant to, it's for the satisfaction of the male. So they would cut it out. That's the first thing that they cut. The second thing, a va endla leswi va nge hi nge infundibuloplasty, a va rhunga. Wa vona ka xirho xa xisati ku na marhama na tindleve. So marhama ya cover tindleve. So the small lips, what we call labia minora, is covered by labia majora. A va teka nereta va yi hoxa va rhunga laya. Va loko se n'wana loyi a ri ready ku tekiwa, va ta tsema ku pfuleka. Ouch. So and that was to say that we're gonna try to keep her to remain a virgin until then, which was not of your consent. And if you can see it being done, you will hate. And the problem is this thing was done under the name of culture and religion. And you can look in any religion, you can read the Bible, you can read the Quran, you can read the Torah, and you can read the Talmud. You will never find where any of this religion, including the Hindu religions, that says that thing should be done. Yo. And that's ya genital mutilation. And the third part i ku ka vanhu va ka hina, loko ko va na misfortune ya ku munhu wa xisati a kuma n'wana ivi n'wana lova or a va pregnant, a onhakela hi ndzhwalo, then u ta twa va ku no u na rigoni. Loko se ri fanele ri ya laphiwa, ku laphiwa wansati loyi. Now there was a belief ya ku, maybe if I take a few steps back, loko wa ha ku kuma n'wana, va ta teka n'wana, ta vona vakhegula va langusa hala ndzhaku ka nhloko ku vona ku hava e bruise. Loko vo yi vona bruise yaleyo, va ta ku swi fanele swi ya laphiwa, hi ku swi nga endleka n'wana loyi a va a ri na rigoni. Loko se va laphe n'wana, then va fanele va ya lapha mhani, hi ku va ri loko vo ka va nga n'wi laphi, then vana va ye va ta tshama va kha va lova. I think we've given a scientific explanation before, we'll repeat it. And then what happens, they go and cut the clitoris because va hleketa ku hi yoho yi nwaya ku nhloko ya n'wana loyi hala ndzhaku. That's number one. Number two, va tsema certain parts inside the vagina and they bleed, and they can bleed to death. Ush. So that's the third genital mutilation. The fourth part is what we call genital modification, whereby leswi ko va mukhuva, a hi ndhavuko, it's a habit whereby young women, loko va ha ri vatsongo, va byeriwa ku va fanele va teka ti-leaves ta xihlahlanyana xo karhi, ivi va sungula ku lexiwana ku koka tindleve leti hala hansi ku ri ti leha, hikuva byeriwa ku loko vo ka va nga ti koki ti leha, n'wanuna a nge tshami, ta tshama a kha a famba. Now loko va tekiwa within the culture leyi swi twisisaka sweswo, it's fine. The challenge hi loko va tekiwa outside the culture. Kumbe mi yi khoma kwalani, Doc. Wu vuyeni futhi mpfumalo lowa wa mina nakambe luwani ni nga te hi fanele hi wu lunghisa, wu tlhela wu vuya futhi nakambe. Kambe ni tshemba va tlhela futhi va joyina nakambe, dokodela. Yo, e swa chavisa leswi va swi hlamuselaka, dokodela. Hambiswiritano, vhele rhumela xivutiso xa wena, hi ta hlangana ku swi hlamula loko swi fambelana na swin'wana leswi swi khumbaka eka madyambu ya siku ra namuntlha, hikuva karhi u kongomisa kwala ka comment section kwala tlhelo. Vhele tekela nhlokweni na mi vona n'wina mi nga kona vhele ka siku ra namuntlha. Mathebula Coolman 8 3 fethu ka siku rin'wana kambe. Imani Benito Preto Chumbe. Kumbe i kumbe ne. Alright, kasi ke n'wana kambe Charlotte Chabalala Baloyi, inkomu swinene ku va mi na hina madyambu lawa. Kasi ke n'wana kambe a nga na hina loko ri karhi ni yimele dokodela va karhi va ta endlela Pretty Mabasa u na hina madyambu lawa. Ku ri na xivutiso la ku xivutisa, xivutisi hi ndlela leyo. Kasi ke n'wana kambe ka ri na n'wina ni kwala Soweto, DJ Brian. Okay, nge ni twa ku ri na dokodela hi nga hlangana na vona futhi lava nga kona vhele tanihiloko hi hlamuserini network ya kona a yi pfumbi swona. Kambe ka hi teka enhlokweni na wena i mani loko ku nga ri Ndwakhulu Tshikumbana Khezo Ndwakhulu iwe wa somo ra delela nga xipikiri munne wanga Khezo. Dokodela, a mi karhi mi khumbe mhaka yin'wanyani ya nkoka swinene ngopfu, a hi ya ka another kambe yini hi liya yo susa whatever va xi susaka vhele the clitoris kumbe va xi endla leswi va swi endlaka. Kambe loko munhu a tekiwa ka a different culture leyi kumbexani yi nga swi twisiseki maendlelo kumbe ndhavuko wolowo wu endliwaka ka rixaka leri kumbexani lowa ntombi kumbe lowa xisati a humaka kona, a ma ha khomele dok, ni tshemba se u tshamisekile mpfumawulo luwa. Ya, i leswi ni nge te i genital modification, laha va kokaku hi swi vitanaka ti-labia minora, the small lips or i ti or ta ku tindleve. Then va swi koka and they lengthen, swi leha. Now loko Xikhoma nuna. Kumbe hi swona. Ni ta vutisa vuchiva kumbe vula swona. Ish, yeah. So yi dok. Tshemba va vula swona ku loko va ku xikhoma nuna. Do va koka we ti le kwihi tindleve leti dokodela, ti le xikarhi? Now, Okay, yeah. Ka munhu xisati ku na marhama, we call them cheeks, it's labia majora. And then inside kuna labia minora, which is the lips. So that's what they pull, va swi lehisa. So normally the labia majora, meaning the cheeks, swi covera the lips. So the lips close the mouth of the vagina, the entrance of the vagina, and then labia majora or the cheeks swi covera the lips, ti nga vonaki. So loko munhu hambi lexo rhangisa a ku vi na tilayini. So that's how normal it should be. Right? Now, Se loko xi na now milomu na tindleve dok, xi na milenge? Well, it depends how you want to describe it, but so far a ni swi twa va vulavula hi milenge. Then, xi na marhama. So, what they do then, they loko va koka a ni ri i xikandza, xikandza xa hava milenge ni ri. It's another face. So when you pull the, loko va koka swindlebyana leswiya or those small lips, we call them labia minora. They lengthen. So u kuma ku they are now longer than the cheeks. Swa ha koti ku pfaleleka, so loko munhu a fanele a mbala xirhangiso u fanele a swi paka. Must literally, right? That's one problem. The second problem i ku then suddenly u kuma ku during intercourse swa interfere, because then remember the outside of those lips, they don't lubricate. So they interfere. And third, loko munhu a tekiwa hi munhu from a different culture leyi nga yi practice-iki, swa chavisa. Ta kuma ku loko va ya a ti, let's say in sporting events, va chava ku shawara with everybody else because of that. Va swi vona? So it's a problem, but loko u va vutisa va ri no, a ku nga ri a hi nawu, ko va mukhuva leyi vanhu va bombaka hi wona loko va kula. So the effect that okay, suddenly now the person becomes embarrassed and all sorts of things. So that's why the WHO na United Nations, they term that genital modification, because it's not, there's nothing gets cut, so you're not mutilating anything. And na ku ko tala vanhu va endla voluntarily but out of false information. So doc, could it be, kombela mi ta xi hlamula ndzhaku xivutiso lexiwani, se ku nga va ku ri swin'wana swa swivangelo swa ku va mi sungule? The practice that you actually mi nga hetelela mi veka ka xiyimo xa ku fana na xexo. Vonani, dokodela Xila Valoyi loyi ni tshemba xivandla lexi hi vulavulaka hi xona u ri yi kasi xi na ti-lips, a hi nga swi tivi, vinyi va xoho va ra va nga swi tivi ku xi na milomu, dokodela se. Well, because a ni ri va pfumeleriwi ku ti explore, a va pfumeleriwi ku ti kambela. So we use that name ya lip because it's easier to explain. Loko hi ku labia mean we don't, u nga rivali ku vocabulary ya hina it doesn't have that, it's not gone into that depth. Maybe as time goes on hi ta sungula ku sungula a new naming structure for those organs. So a few years ago, actually about 2 years ago, just before COVID, I went to your favorite country in Democratic Republic of the Congo. Yes. Va ku, "No, dokotela, you can do anything, you can make things smaller and everything else, leave the ears for us." I vavanuna valava. Dak u wini mpfumawulo lowu ya nhlamu ya futhi yo swilo swa kona e va ri leave the ears for us, hi sweswo vhele va tlhava va futhi, dokotela ni twe mpfumawulo lowu tlhava futhi lava ka kona ka siku ra namuntlha inaka network yi huwa hina mativa ka siku ra namuntlha, kasi ke ka huma xivutiso loko ku ri na xivutiso eka madyambu ya siku ra namuntlha va tlhela futhi va vuya, dokodela. Kambe ke tsundzuka swa ku ri vuhaxi lebyiwani loko hi heta hi tlhela futhi hi yisa ka swivandla swo fana na YouTube na le ka Twitter, ta mi lahlela e link ya kona vhele hinkwato platform i DJ Brian Records, Twitter, Facebook, Instagram. Ni vone YouTube vhiki ri nga hundza va kombela leswaku ri ni cinca vito ra mina loko ni ku na swi lava laha kaya DJ Brian Channel, kambe ni hetelela ni ku, oh okay, kumbexani munhu u fanele a hleketa hi swona hi ndlela yaleyo, kumbe ku ri ni nga hetelela kumbexani ni cinca ku va DJ Brian Records na kwalayani. Kambe ke i nge hi vona ku ri nkarhi ma subscribe ke, endlani tano mi subscribe vhele ka channel leyiwani vhele ya DJ Brian Channel, yi kona vhele hambi DJ Brian Records u tlhela futhi u kuma channel leyi fanaka vhele, a ku cinca ka nchumu. So hi lero vuhaxi lebyiwani u nga tlhela futhi u tlhela ndzhaku ka malembe ndzhaku kumbe ka lembe leri nga hundza kumbe lembe rero loko hi sungula mhaka ya vuhaxi lebyiwani bya ku tisa mhaka ta swa rihanyo kwala ka platform leyiwani, u nga tlhela futhi u byi kuma hinkwabyo ka byona. Kun'wani kuma swa ku nongonoko wu sungula ku ri na mhaka ya swiphiqo swa swa technology kumbexana swiphiqo swa ku fana na swa network na hinkwaswo ku fana na madyambu lawani, kambe hetelela hi swi tshika kwalaho ku na swin'wana vhele hi tshemba kana ku pfumela ku ri mi ta swi dyondza hi ndlela leyo. Vuhaxi hinkwabyo hi fika hi byi tshika kwalayani. Dr Mbokota va endla nkarhi va ta la ka xivandla lexiwani va kha va hi dyondzisa hi ndlela yaleyo, ivi va ku mi tshika khomani hinkwaswo mara mi nga khomi, kambe a va vula yini? A va vula the clitoris kumbe a va vula the labia minora kumbe the majora? The labia minora. Oh, va ri i yini vona? Va ri i Va ri tindleve. Oh, va ri khoma hinkwaswo u lunghisa hinkwaswo, dokodela, tindleve leti ti tshika. Mara tshika tindleve. I yini kasi xi nga la tindleveni, dokodela? Ku ya hi Brian, voho. The issues ta sexuality are cultural. Se leswi u tshembaka swoho hi leswi u kulaka hi swoho, hi leswi u nga byeriwa swona. That's what you believe. So for example, ku na lava believaka ku munhu wa xisati a nga fanelanga initiate anything. Hi ku loko a initiate swi vula ku u hambukile. I will use that word. As if yehe in this relationship u lo A nga na tela ku ta rito. Tsakisa munhu wa xinuna, a nga na rito. And that creates problems after a number of years of ya ku vanhu va tekanile, because suddenly it becomes a one way traffic. So u kuma ku vanhu va xisati va hela va ya masangwini just for two reasons. Either loko va swi lava or loko va hleketa ku swa boha. Mara loko ku kumeka ku loyi va tshamaka na yehe a nga consider swa vona, swi hela swi tshama swi kha swi boha ka vona. So it's just ko herisa nawu, which has got a lot of psychological effects ka voho in the long run. So kasi. Xilo lexi xi endlaka leswaku ri munhu a hetelela biha mirini, dok, ku ri in that kind of a setup leyi mi nga se mi hi pendele yona, n'wana wa va koho ene a swo vula ku ri wa swi lava kumbe a nga swi lavi, sweswo kumbexana swi va swi ri nhlokomhaka yin'wanyana. So i yini xi olovisaka ku va munhu a biha mirini in that kind of a setup yaleyo ku va swa ku ri maybe a nga le ku swi laveni kumbe wo endla ku hetisa nawu tanihiloko mi swi vekini, dok? Hambiswiritano, Yeah, but n'wana u ta va kona ni ri. Yeah, remember ku ku munhu wa xisati a kota ku biha mirini, she does not need to reach an orgasm to fall pregnant. So the egg is released whether she's having intercourse or not. But then we sometimes say, Whereas we sometimes say ku ri the stress level swi endla ku va swi nga olovi leswaku ri munhu a biha mirini. A hi pfi hi vula Yeah, no, mahungu ya muxaka we wolowo. get there. We get there. Munhu wa xinuna needs to reach an orgasm to release the seed. Without an orgasm, you can't release a seed. Now, munhu wa xisati, if they are depressed or whichever way, then that also can affect their ability to fall pregnant. Meaning that it affects their ability to produce eggs and then subsequently fall pregnant. Or when they fall pregnant because of stress levels in the first few weeks of pregnancy, njalo wu onhaka. So it hits either ways. So when we then discuss these things, saying when you engage in what we call cultural practices, then we must have these things at the back of our minds. What is the effect of that in the long term? One writer, u tshama ku, siku rin'wana, your sons, when they are 18 years or older, they will sue you for going to circumcise them without their consent. Because that's assault with intent to grievous bodily harm. Hey. In fact, mara, swi hambana kwihi? Loko mi ta kwala na swi ta ku ma ri na ku ya hi hlamusela swin'wana ka mhaka leyiwani, ni kombela ku nghenela ni nga si rivala ku ri swi hambana kwihi, dog, loko ku ri na the mutilations that we explained, 1, 2, 3, I think you even went up to 4. Swi hambana kwihi na circumcision? Well, the circumcision ya xinuna, you can find it in all the major religions as a removal of a foreskin that is perceived not to be medically important. Right? But except for recently in nkarhi wa HIV, circumcision was never considered to be medically necessary. Why do we still practice it? So medically, circumcision is now encouraged because it has been shown to those men who are circumcised are less likely to contract HIV. Eish, yeah. Now, Amen. here is the trick. Mpfumawulo lowu wuyi nakambe, dog, kambe hi nga tlhela futhi hi nghena mavhengeleni ivi hi vuya na vona futhi, hi vona ku ri na hi nga swi lunghisa ku yini, kambe va khome yin'wani dokodela layani. Yeah, if mhaka ya genital mutilation, ku kokakoka tindleve letiyani, hi manito ni vulavula na vatswatsi musi, ku kokakoka tindleve letiyani, ku kokakoka milomu liyani, kambe ku na marhama, na marhama lamayani, swi hambana kwihi na mhaka ya circumcision? Dokodela va ri mhaka ya ripfumelo kumbe ra pfumela ku ri swi endliwa. Does it make it right if loko ri ku ripfumelo ro nge ra swi pfumela ke? Swi hambana kwihi na mhaka ya leswi a hi karhi hi vulavula hi swona swa genital mutilation, laha ku koka tindleve na hinkwaswo leswiyani, doc? A ni nga ri ni vutisa dokodela ku ri does it make it right if ripfumelo ro nge ri pfumela ku ri circumcision It's somehow fine. Does it make it right ku va swi hambana, kumbe hi fika hi veka ntila ku ri no, circumcision yi tshamisekile but genital mutilation is not? Brian, philosophically, the word "right" means there's something you are measuring against, which is what you perceive to be absolute truth. So lava nga endla philosophy va ta byela ku there's something called a truth statement. So your truth statement depends on your worldview or your view of the world, meaning ku what you believe to be true. So what is a true statement ka Brian may not necessarily be a true statement maybe ka Saul. Hi ku his assessment ya swilo may not be based on the same basis as the way you are basing the truth. So if your truth statement it's a Jewish religion leyi nge n'wana loko a ri na 8 days u fanele a circumcisiwa, that's your truth statement, that's what you believe to be correct. Right? If your truth statement is a Muslim loyi a nge n'wana loko a ri na 8 years must be circumcised, it's the same. If it's certain African cultures leyi nge mfana loko a fika ka 13, 14, 15 years must be circumcised, that becomes your truth statement. But you can never then judge what a person does based on their religion to be right or wrong, religion or culture to be right or wrong. Medicine can only say, here are the harmful effects of the culture, or here are the harmful effects of the religion. It can't say it's right or wrong. I hope one twisisa man. Ni mi twa kahle, kambe hi veka layini kwini xikarhi ka this genital mutilation na circumcision? Right. The reason why ku ve na that differentiation ya genital mutilation on the females na circumcision on the males, it's a fact ya ku there is irreparable harm or damage that occurs to the woman who undergoes a genital mutilation process. Circumcision becomes genital mutilation when it gets wrong, when it gets infected and the boys become sick and some of them end up with amputation of their penis. Eish. Then it becomes genital mutilation. Swa fika kwalano, Doc? Ku tsemiwa? Well, a ni ri n'we mo twa ku this season ku love vafana vangani. Mara a mi twi ku ku vabye vangani. Hi ku before va lova va vabya, and the most common problem ya what happens in circumcision schools, it's infections. Because suddenly the people who are doing these things don't seem to have the experience leyi a yi ri koho khale. With the advent of mavabyi, HIV and all sorts of things, it's easy to get infection. And one of the things that if a penis gets infected, there's something that we call Fournier's gangrene. It can be very deadly in terms of how it quickly spreads amirini. So, hina hi twa ku ku love 30, right? And I'm saying this in a very sensitive way. Ku, can you imagine every 6 months, approximately 60 boys die from circumcision, not ya le xibedhlele, but traditional one. Now, out of those 60 boys lava nga lova, ku na another number leyi nga vabya. Lava va nga hela with amputations or deformities. It's such that at Cape Town, there's a professor loyi se a specialize hi ku endla ti-penile transplants to try and save these boys. So without trampling onto and criticizing anybody's culture and belief, but the outcomes ta koho, it's problematic because it has become a norm ku ku lova 60 wa vafana and nobody worries about it. Nobody worries about it. It's fine. And maybe it's because i vafana va lovaku and so nobody doesn't mind because. But when it happens elsewhere, if it was happening in another country, one death is too much. Yo. Na mi Because the biggest idea about if there's a safer way of doing a circumcision in medical terms, and we're not talking about people getting paid money, but if the public hospitals do it and nothing happens, then maybe that should be the way, and maybe that's the reason why Limpopo, for example, you don't get a lot of deaths because the hospitals get involved in the tradition. They really get involved. The department does send out male nurses to go and assist in the circumcision schools to make sure these young boys are looked after. Okay. Wu yini mpfumawulo nakambe dok hambiswiritano vhele mi nge huma katsongo kumbexana hi tlhela hi vuya ro hetelela nkarhi muni seni ya no kumbe ta hetelela hi kombisa vuhaxi lebyiwa kambe a ni lava ku twisisa ku ri ku na ni lava ku swi vekisa ku yini nkoka wa ku va mina tanihi wa xinuna ku va ni twisisa miri wa loyi wa xisati doctor va se va vulavula hi mhaka ku va xivandla lexiya the clitoris xi va xi ri equivalent to xirho xa wa xinuna yo ya masivi loko u nga swi tivi a wu swi tivi loko u fanele u swi tiva kumbe swi ta ku vuyerisa ku va u twisisa miri wa lowun'wana doc a na ha hlamusela mhaka leyi ku dokodela ku ri swi na nkoka ku fika kwini ku vona swa ku ri tanihi wa xinuna ni twisisa miri wa munhu loyi wa xisati ni hanyaka na yena. Already you have explained ku ri this part is equivalent to the penis and this part is sensitive and then and hinkwaswo leswiya mi nga se mi swi vekile kambe swi na nkoka swi ta pfuna mina ku ri ni swi twisisa kumbe it's not really necessary for me to understand the body of my partner. Well, it's important to understand and know the body of your partner. When you got married, you agreed ku that body is now yours. Okay. U va vula sweswo. And your body is hers. So because when she was created, you were asleep. A ni ri Adam a tlele loko Eva a creatiwe. So then it's your duty then to wake to up. Learn and understand and know this body, and then start to know ku which part is pleasurable, which part is painful. And know the difference. Bafana vanhu lava. Well, here is the scenario. Iku, if you look at an aeroplane, in what is called a cockpit, kuna ti-button to tala ne? Tin'wani ti-button, the pilot has to open a book to know ku yi tirha yini. Hlawule na yi twa ku ya kwihi. And they still fly the aeroplane. Yeah, and some of the buttons, they don't even know them. Yes. But the plane is flying. But as the pilot clocks more and more hours in flying that very aeroplane, look, o suka ka Airbus, a ya ka Boeing, the buttons are different. Loko a suka ka Boeing, a ya ka maybe McDonnell Douglas or a Cessna or Gulfstream, the buttons are different. Am I with the aeroplane? Yes. Se mi tiva the aeroplane? Yikulukumba leyi. So the moral of the story i ku when a pilot is trained ka Airbus, they only allow him to fly an Airbus. So that the more he flies the Airbus, the more he learns about these buttons, the more he can do maneuvers without looking at the manual. Ina, vitwa, doc. Wa swi twisisa? Eh. And that's the importance then of remaining married to one person. Because then you get over the duration of your marriage, you then get to learn every little part ya bona. And now what they get to learn every little part ya wena, whether it's emotions, whether it's in terms of how you do things. So loko u fane u suka ka Airbus, va ku u ya flya Boeing, you have to go for retraining ivi u va certified for Boeing. Once you are certified for Boeing, then you can fly the Boeing. So you don't just jump from one type of aircraft to another. Loko u suka hala, hambi ku ve ku a wu trainile for this other aircraft, loko u fanele u tlhelela ka yo, you must go for certification training again. So So that's the importance of saying that the exploration part and the learning part does not end. Wun'wana ngo se u toloverini xihahampfhuka lexiwa, se ha u xi chayela hambi a pfale matihlo, hi swona swi lavekaka, kumbe hi laha ku sungulaka un'wana ku e se na borheka? Loko wo langutisa, there's a program ka one of these Discovery channels, va nge i Air Crash Investigations. The majority ya ti-air crashes leti ti humelelaka due to pilot error, ti humelela because the pilot thinks he knows what he's doing. He didn't open the manual. He becomes complacent. Yeah, hi dyondziseni. So that Dokodela. That complacency leads to the aeroplane to crash. Remember, before aeroplane yi crash, ku va na ti-warning signs anene ya ku warna, and you must then be able to interpret what those lights are saying and try to recover from crashing. Loko yi ku kumbexani yi ku it's losing airspeed, kumbe yi lose altitude, kumbe hydraulics are kona, if you know what to do and you go to the manual quickly and read the manual, you can be able to get the aeroplane back into cruising altitude. Ya vuya, dokodela, nakambe yi sunguleni mhaka liya. Kambe Melrick u ri hi dyondziseni, dokodela, at least munhu u ta thevukela a karhi a swi tiva ku ri i khoma kwini. Ya ne, Melrick, wena mara kwala ka pilot la, dokodela, swi va tsakiseni barole na dokodela hi mingiserile ni ri na n'wina vhele kusuka kwini, la Soweto laniwani. A khensa kusuka Soweto ku va mi ri na hina vhele, va ka karhi ha dyondza. I Begzin Khalanga, hi sweswo va ri hava ta thevukela, va karhi va swi tiva ku ri yi ku laveka manual, dokodela. Hi sweswo. So hi ri yini, ku na nkarhi laha munhu a fanele a sungula ku twisisa miri wa yena, doc, loko hi tlhelela ka mhaka leya of understanding your body as a woman, ku na nkarhi kumbe n'wana loyiwani hi n'wi dyondzisa a ha ri ntsongo, nakona wa dyondzisiwa, kumbe swi ta naturally? No, there's nothing that comes natural. Loko wehe as a parent u nga dyondzisi, somebody outside u ta dyondzisa. So u dyondzisa n'wana to the extent to which they understand. Loko a ku vutisa ku vana va huma kwihi a ri na 6 years, u n'wi hlamusela to the extent at which they can understand. Loko se a ri na 8 years, you would u ta tlhela vutisa and then you explain a bit deeper until they understand. A ni ri swi famba na ku va dyondza yini exikolweni, because u nga rivali ku loko va ta ku vutisa, there's something that they've learned exikolweni which they want to confirm with you. Oh. Yeah. I ta ku byela ku teacher And mani so u te yini yini. So loko and a teacher is never wrong. Ah, never. Hey. So you need to be at par. That is the reason why there was a huge uproar by certain communities when Department of Education yi ku yi lava ku sungula ku dyondzisa what they call sexuality education, Or not sex sexuality. education. Sexual, swa hambana swilo sweswo, Doc. Swa hambene. Swinene. And here is the reality. Kumbe vo va twe sex ntsena, Doc, va nga twangi wality. It's anybody wants to hear what they want to hear. Exactly, yeah. Because the reality i ku vana va wehe are not staying in a cocoon. U nga va u va shieldile ndlwini, mara loko va ya xikolweni, they're outside your shielding. That's one. Loko u va nyika information, va tiva ti-consequences ta swilo, there is less chances of trying to experiment. And in any way, that's the reason why u kuma ku we have people in their 40s and their 50s va nga tivi ku miri wa vona, let alone va tiva ku ti-cycle ta vo ti functiona njhani, hi ku that type of education a yi nga ri kona. Thirdly, in the past, let's go back to these traditional issues. Loko n'wana wa nhwanyana a va vona ku se u tshunela ku ya sungula ku ya masikwini, a ni ri va teka va yisa tikhobeni. Ivi va fika va dyondzisa. You and I may not know ku dyondzisiwa yini. We only spoke about some of the physical things leswi swi endlaka. We haven't spoken about what gets taught because you and I a hi nge swi tivi. But va fika va dyondzisiwa, and after that va ri they are ready to get married. I saw. And the same thing would happen to boys. Now what's happening these days? A ka ha yiwi a tikhobeni, vafana they got circumcised a xibedhlele. Now vatswari va ri va vanhu va ntima va ri swa yila ku vulavula na vana with these things, so va ya dyondza kwihi vana lava? Then on the one hand u ri mathicara ya hungukisa vana, loko va nga dyondzisi mathicara a dyondzisi xikolweni. So what do you want? Yo. A nga ni vulavula na n'wanyana hi mhaka ya what our kids consume ka social media. Hi vulavula hi swona nkarhinyana wun'wana, Doc. And even what they consume, even ka television, where kumbexana van'wani va na nkateko ku va va nga veka ti-passwords ka ti-movies leti nga na PS, I mean, mhaka ya PS, parental guidance, na mhaka ya PSG, ni hlekete bolo se, na mhaka ya age restrictions na hinkwaswo leswiya. Ku va na nkateko, van'wana va va na swona, van'wana kumbexana ku swi tiva va swi tivi ku ri u nga hoxa password ku swa ku n'wana wa wena a nga swi voni. Kambe be it as it may, vana lava va ha ri na nkateko kumbe chance ya ku va va nga swi vona kun'wanyani, laha wena tanihi mutswari kumbexani u nga ri ki aware ku ri actually they can actually reach that kind of information, va hetelela va yi tirhisa in a manner that maybe na wena tanihi mutswari a wa ha ri na kota ku swi lawula, swi va handle ka vulawuri bya wena. Brian, hi to ka hi nga swi tivi ku loko Adam a nga byeriwangi ku murhi luwa wa le xikarhi u nga wu khumbi, kumbe loko a nga byeriwangi, Sathana a ta va nga nghena a ku fa, a nga nghenanga ku famba ni miya kha wona. Because human nature is such that what you prohibit and what you restrict is exactly what people go and do. Loko wo sweswi ku na lockdown, tshama ndlwini, hi la vanhu va humaka kona. Va humela handle because it's nature ya munhu. So part and parcel ya ku dyondzisa vana, and I'm not an educationist, but one of the things that you get to understand over time i ku if you've taught the difference between right and wrong according to your family, ka n'wana before a reach the age of 12, pero between the ages of 0 to 12, a va a swi tiva. There is no need to police them. The only thing you can do is to make sure ku Va avoida tindhawu leti where they may face the temptation or to be tempted or they may be targeted to do what's wrong. Let me give you an example. Vanghani va n'wana wa wena va swi tiva ku ti-morals ta ye u yime kwihi, and it may be their objective ku loko a heta ku tsala va ya ka party ya end of exams, va lava ku targeta yena ku va n'wi nyika byala. You see, so we usually say ku loko Samson a nga zanga a veka nhloko ya yena on Delilah's thighs, misisi a yi nga ta famba, because he was in a compromised position. So when you restrict them from going to certain areas, you are not saying you don't trust their judgment. You are saying, "I don't want you to be unnecessarily exposed to something that will compromise you." Okay doc, yi vuyini mhaka leyi nakambe. Okay, hi tlha vuya nakambe na dokodela na wu twa mpfumawulo luwani wo ka wu nga tshamisekanga vayingiseri netiweke ku nga hava. Ni kombela hi hlamula xivutiso lexiwani xa xilava loyi, xilava loyi swi nga endla u yi kume xikarhi kumbexani ne ya, kambe ta kombela dokodela va xi hlamula xivutiso lexiyani loko na ha yimele ku va vuya dokodela nakambe. I mhaka ya ku va Xila u lava ku twisisa mhaka yin'wanyani doc, mbuye hi xihatla. Xila a lava ku twisisa mhaka yin'wana, swi nga endla hi kume xikarhi doc. A ku ri ni ve na nkateko wo tshama na kokwani, va ni byele ku ri loko ni kula ivi ni kuma n'wana wa xisati, ni n'wi koka tindleve ta xirho xa yena leswaku ri loko a tekiwa wanuna a nga fambi hi sweswo. Dokodela va ri va hlangane na swona se Xila mhaka leyiwani, so yaleyo yaloye a vulaka mhaka swa ku ri u hlangane na swona. Xila mi ku na hemba hi sweswo kwalaha ka screen u vula swona i ntiyiso fika kwini mhaka leyiwani? Ni tshemba hi khumbinyana katsongo doc. Ya, hi khumbile ne nhlamulo ya kona ku ri ku issues ta sexuality are more issues ta what you believe more than what the fact is. Because remember what we said, ku the most important and the most critical sex organ in the body, it's the mind. What the mind believes is what the mind believes it's right. So loko vanghani va he va le DRC va believe ku va need tindleve leti, that's what they believe. Swa va tirhela. Mara swa hlamarisa hi ku tindleve ti koho mara va tshama ka munhu wun'we, hi ku a ni ri loko a swi ri tano a ku nga ta va na ntsengo. A ku nga ta va na ntsengo. Yeah. So this kind of practice leyi vutisaka hi Xila yi kona kasi na la ka hina? Yeah, actually yi koho. That's why ni ku it's a habit. Yi koho Limpopo, yi koho Mpumalanga, yi koho Lesotho, yi koho Zambia, yi koho DRC, yi koho Congo Brazzaville. You can go right up, and then when you get on the other side of the Nile River, then ku sungula a lot of genital mutilation ke because of yes. Doc, loko munhu ni la ku va nga chavi loko va ta le hofisini ya n'wina, mi karhi mi tekela nhlokweni tinomboro ta dokodela hi leti la tlhelo ka xikirini xa n'wina, 010 020 8569. Loko munhu a ta a lava ku pfuneka hi ndlela yo nge kwale hofisini ya n'wina, a mi n'wi vutiseli ngopfu kumbe swi na nkoka ku va mi tiva ku ri hi fike njhani la? Do you go to that extent of asking a person Well, kumbe lava ku twisisa? What's important i ku you don't rush to making a diagnosis ya swilo leswi, because unless you have the entire information, you will not get to know what actually is troubling. You may start, wa vona xilo lexi va nge i shotgun. A ni ri kulu ra koho ri na a lot of lead pellets hala ndzeni. So you end up try shooting with that with the hope ya ku one of those pellets will find the target. So you need to have the patience ya ku kumisisa ku what is the source, what is the cause. Loko u khohlola, there is no point ya ku ni ku nyika cough mixture ni nga swi tivi ku i ncini xi ku khohlorisaka. Hi ku loko no ku nyika cough mixture yi to miyeta nkarhi walowo, ivi swi tlhela swi phinda. Wa swi twisisa? Ivi swi tlhela swi phinda, whereas loko u kume cause ya ku khohlola loko ku vanga hi yini, u treat-a that cause, a swa ha vuyi. But the important thing i ku the lady needs to understand, and if the gentleman is willing, he also needs to understand, because they form part and parcel of the same team. Does it sometimes need a situation ya ku va mi hi vitana hi ri vambirhi, mi ku ri fambani mi ya vuya na Barikhotso? Brian, a swi fanele swi nga vi necessary loko hi ku famba mi ya vuya na Barikhotso, hi ku loko va ta ro sungula va fanele va ta na Barikhotso. Hi ku problem i ya n'we mi ri vambirhi, a hi ya munhu wun'we. Loko va ze va ta va ri voxe Barikhotso va nga tanga, swi vula ku Barikhotso va ti byele ku vo va ri a va na problem, which is a common but unfortunate thing ka vanhu va ka hina. So va mhani lava va hela va te va ta va ri voxe. I va byela leswi fanele va ku, ey, loko a ri koho a ta yingisela. Hi ku van'wani va n'wehe, you believe in what we normally call microwave sex. I yini kambe yele, dokodela? U nge nandzika mani, ya swekiwa? Left breast, right breast, and then penetration. Eh, swi phindeni futhi ku nonoka. Left breast, right breast. And then penetration. Swi bihini ne? Because miri wa munhu wa xisati needs to be prepared and be ready for intimacy. And for that to happen, munhu wa xisati needs to feel ku they are wanted, they need to feel ku they are loved, and they need to feel that, and how that is expressed is usually through touch. And if you've been quiet the whole day, you become a stranger. So it takes long, and the older they get, the longer it takes for them to be lubricated. And when the body is not ready, what then happens is not very different from rape. Ai, yi khomenyana, dokodela. Ni la ku yi twa kahle mhaka leyiwani. A hi lunghiseni mhaka leya yona kambe la ku yi twa kahle mhaka leya. Vuyani futhi, a hi fambangi hi kona. Ku sale leti minete 3, kambe dokodela va ta hi tlhantlhela mhaka leyi kahle leyiwani ya microwave sex. Microwave sex, left breast, right breast, and then penetration. Okay, hi lava vuyini, dokodela, va ta swi veka ku antswa, dokodela. Mina hey, ni nge swi veki kahle. Ivi ke you're saying if a va lulamanga, swi fana na ku pfinya? Yeah, because remember the way the female body has been created. Iku when the woman is prepared and ready for intercourse, one ba very lubricated so that kunga crack. Naturally ne? Natural. Number two, the vagina widens a little bit to can accommodate whatever comes. Number three, the womb moves out of the way so that during intercourse it doesn't feel that it's being pushed up and down. So if you then just jump in, it's no different from rape. And so they just close their eyes and go Let into a him mode, finish. Yeah, please, please, God, let him finish. Se i mana movha ku xivelekelo? It's natural. It's how it's been designed. Yo. It moves out of the way. That's how it's been designed. So it moves out of the way, and then that famous pouch leyi u vulavulaka hi yona becomes the open space where it doesn't matter where you direct anything, you don't injure anything. That pouch of Douglas. Pouch of Douglas. Could ku twa ku vava ku nga va ku endla hi mhaka sweswo one, kumbe ku nga va ku ri na other reasons why a woman would feel pain after intimacy? There are two types of pain. We call it dyspareunia. Xilungu swi vula yini? Painful intercourse. Dyspareunia. Yes. The first one, we call it superficial, which means it's pain at the entrance of the vagina. Okay. The second one, we call it deep dyspareunia, which is pain deep inside the vagina. Okay. Now, the one deep inside the vagina, so a woman can get both. So when they are not properly aroused, they will get both at the entrance and then deep inside, because they're gonna feel, because the womb has not moved out of the way. Throughout, they're gonna feel as if the womb is being pushed up and down. Right? That's one. Because they are not properly aroused, the vagina is dry. Then ka crack from friction. And then loko crackling it ku tekiwe xikarhingani va tsemiwa hi xo ku cheriwa biriviri. You see? So yes, if they have intercourse when they are not properly ready, then they will get pain. And they will tell you, I mean, because I ask the questions, when they have intercourse, when they want to, then they don't get pain. But when they have intercourse because they have to, that's when they get pain. A swi vuli ku ri se hi fanele hi cinca maendlelo kumbe hi twa hi vona. You see, movha loko u famba ka xikontiri, speed limit i 120 ne. Can go fast. And the driver decides how fast they can go. Okay. Mara ka gravel, i patu ri decide ku u famba hi speed xihi. Okay. I man driver la. So the vagina is created in such a way ya ku kuna mabudula hala ndzeni. So it's a gravel road. Oh. So let the road decide the speed. Yeah, ni yima na n'we. After your explanation, Doc. Yeah, ni yima na n'we. Yeah. Mara se mi hi dlele dokodela, se hi luzile. Loko mi hi byela swilo leswi a ndzhaku ka malembe yo tala so. Yo. Ene a va vuli ne? A ni ri va byeriwe ku va ku tsundzuxiwe ku loko u tekiwa ntirho wa wena i ku tsakisa wanuna. Your pleasure comes last. Yeah, no. So because you guys have got ego, you won't want to listen. Because ntaku u swi dyondze kwihi sweswo? Yo. Hi vavanuna hinkwavo n'we mi nga la ka platform leyiwani a hi kombeleli ku khomeriwa. Yo, okay. Doc, hi dlambadlambe na swona na network liyani. Ni vona un'wanyana namuntlha loyi a tshamaka a ri na yena minkarhi hinkwayo karhi a rila ku ri, eyi namuntlha network a yi n'wi khomi, i Thoko DC. A ku ri, heyi namuntlha, hayi no, network yi le ku n'wi vaviseni. A ku ri no, ya n'wi xanisa namuntlha. So swi komba ku ri u kwala matlhelo ya kwala va Pitori. Kambe ke dokodela hi ringetini doc. I Khensile Saul Mzamani, bibakele loyi wa dokodela. Hey, wa ba nkulukumba loyi. Hey, wa ba swinene ngopfu. And u na hina madyambu lawani vhele. Khensile na n'wina hinkwenu mi nga va na hina ka platform leyiwani vhele. N'wana nakambe Xikovela Driving School. Oh, okay, va nyika advert. Mi kombela mali va Xikovela Driving School. Mi inboxa kumbe hi nga vulavula swin'wanyana. Doc, yo hi khumbe timhaka to tala swinene ngopfu kambe ni tshemba ku na mina ni dyondzile. A ku na siku leri hi va endlaka nongonoko lowani hi heta hi nga kumanga xan'wanchumu. Siku na siku hi dyondza xan'wanchumu dokodela. And hinkwaswo leswiwani hi swi kuma hi mhaka ku va mi tinyiketela nkarhi mi tlhela mi ta ka hina mi ta mi ta hi dyondzisa. Hi khensa nkarhi wa n'wina dokodela, a hi wu tekeli hansi swinene ngopfu. Yeah. I think before you go, maybe if you go and I'm not sure ku Bibele ya Xitsonga yi kona. Yeah, mi nga ta yi ringeta loko ni tlhela ni ringeta ku mi vuyisa futhi dokodela. Ni lava ku ringeta ku vuyisa Doctor Mbokota nakambe ka mhaka leyiwani ku ri se na ku swi tiva ku mpfumawulo lowu wini nakambe na ha ringeta ku pfula Bibele liyani. Va ta ni byela ku ri na kambe yi le ka yini namuntlha Bibele ya mina? Bibele ya mina masiku lama ne a ya ha ni rhandzi xeba tiku na ku endleke yini. Va vuya dokodela va ta hi nyika Tsalwa ra siku ka siku ra namuntlha va hi byela ku ri na va hi khomele yini ka siku ra namuntlha. Ni tshemba va hlangana ya hi lava. Doc, a mi ku ni ya kwini kambe ka Bibele liyani? Swivuriso 31. Swivuriso. Ya. 31. Kasi ku endleka yini hi Bibele ya mina kahle kahle? Ni za ni xava yin'wana. Wo cinca language ka Oh, ka yes. app yaleyo, you can change language kwala ka app. Ya, swivuriso 31 yo ya, okay. Verse 1 to 9. Swivuriso kambe swivuriso swi ta ndzhaku ka ka Tipisalema. Ka Pisalema, okay. Yeah, before mudyondzisi. Ku na swirilo. Swivuriso 31 verse 1 to 9. Verse 1 to 9. Marito lawa ya lumiweke hosi, okay. Lemiweke hosi ya le Masa, a byeleke hi manana wa yena hi lawa, okay. U ri n'wananga. That's a good heading, ane. Yeah, va ri xitsundzuxo eka tihosi leswi. Ina, va ri n'wananga, ndzi vula wena ndzi ku velekeke, wena nhlamulo ya ku tiboha ka mina, xana ndzi nga ku byela yini xana? U nga tshuki u tinyiketa eka vavasati ye, u nga va landzeleli, hikuva va wisa ni tihosi. Wehe Lemuel, i vito ra munhu Lemuel loyi ne? Yeah, hi ye i hosi ya le Masa. Wehe Lemuel, a hi swa tihosi ku nwa vhinyo, ndzi ri a hi swa tihosi. Wa tshikelela ndhawu leyi, hambi varhangeri a va fanelangi ku navela byalwa, hikuva loko va nwa va tirhivala, va rivala ni milawu, kutani va tekela vapfumari hinkwaswo etimfanelo ta vona. Byalwa nyika munhu loyi a nga kusuhi ni ku fa. Mi tikuma kwini verse leyi, dokotela? Ni lava khunguvanyekeke swinene kumbe ngopfu emimoyeni va nyike vhinyo, va ta nwa va rivala vusiwana bya vona, maxangu ya vona a va nga ha tsundzuki. Vanhu lava nga kotiki ku vulavula hi voxe va vulavulele, u sirhelela vapfumari hinkwavo lava tekeriwaka timfanelo ta vona. Vulavula u avanyisa hi nawu timfanelo ta xisiwana ni vapfumari, tihlayisi. Se i mani a fumaka misava? I hosi ne n'wanuna. Mara u nyika hi mani advice? Hi mhani wakwe. Hi mhani wakwe. Because from verse 10, from verse 10 loko u yi hlaya, se mhani wakwe va n'wi byela ku loko a lava nsati u fanele a lava nsati wa njhani. Yi ri wansati wa migingiriko a swi olovi ku n'wi kuma. Swilo swo bomba ha swona u swi tlula kule. Wansati walweyo. Ye, wa swi tlula leswo yo. Se loko a nyikiwa xitsundzuxo hi mhani wakwe, kambe hi ku u fuma misava. Se ku fuma mani? Ku fuma wansati loyi. Na mitwa. But what's important i ku But what's important i ku she tells him ku a nga waste energy ya yehe kwihi and what he should not do. Then she says a virtuous woman hi lowu wa so. So loko vavasati vo tala va ku they want to be a Proverbs 31 woman, va vula kusuka ka verse 10. Mara verse 1 to 9 ya ku laya n'wanuna. Leswi hi swi vonaka sweswi, timfanelo ta vanhu ti kandziyeriwaka hi ku vanhu va tshama va dakwile, they can't make decisions properly. And that's why ku ri hava mati, a ku na mati, a ku na gezi, because people are making decisions va dakwile. Va ri good night family, loko yo oxa na verse leyiwani. Let the road decide the speed. Mabyongo galoka dokodela. Asibonge. Inkosi khona xikwambana. Khesili xamuti. Doc. So we'll leave it there, Brian. Ta swi vona vhiki leri taka. Ha mi tshinyile. Hayi. Hi sweswo, Doc, a hi hlangana vhiki leri taka. Inkomu. Khensana ku lehiseriwa mbilu ku va minkarhi yi hlupha hi network, mi lehisela mbilu. Inkomu swinene. Afrika-Dzonga hi ndlela leyiwani a khensa ka swivembe na hina madyambu siku ra namuntlha ndlela leyiwani kusuka mina Mnyamazi Ngcetshe vakona kondza ndzi ku hlamuserini a vuhaxi lebyi na byi teka sweswiwani hi mina luyani byi lahlela le ka YouTube ya DJ Brian. Karhi nkhensa loko mi karhi mi langutile channel ya siku ra namuntlha vhele DJ Brian channel, mi karhi mi subscribe, a kombela subscribe mi ta mi byela hinkwavo ku ri vuhaxi lebyiwani bya kumeka na halani ka YouTube channel ya DJ Brian. Ni nge ri ku peace, love and happiness. Dr. Mbokota i khensile yo ya ne na namuntlha ya inkomu. Bye bye.